Abih bang mĕt wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi rŭng ƀing kơnuk kơna Yuan dăng tơpul mă bruă tơ ñu, hăng tơlơi kiăng ngă pơrôh dăng tơ ñu pô, pơsĭ dăng tơ ñu. Yua anŭn tui ta ƀuh kơ tơlơi bruă mă ră anai hăng ană ƀuôn sang, mơ̆ng pă ñu kơbiă lŏn ala ta abih, laih lŏn čư̆ čan laih kyâo pơtâo lŏm ta kơ tơlơi Yuan. Ñu kơnuk kơna tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu tiếp tay brơi ƀing doanh nghiệp. Anŭn mơ̆ng tơpul mă bruă dăng cán bộ kơ ñu pô mơ̆n, kơ tơlơi djă bruă kơnuk kơna mơ̆n, ƀu tŭ ư kơ bruă anŭn hiư̆m pă. Laih dơ̆ng tố cáo, phŏng tơlơi soh, laih dơ̆ng ƀing ñu dơ̆ng, ƀing ngă sat tơlơi hiư̆m pă, kiăng mă krư̆ hĭ čơkơi anai, yua pơkơdơ̆ng kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn ta kơsem lăng hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi geh găl anai phiăn. Anŭn dăng ih ƀuh dăng cán bộ ñu pô yơh, phŏng tơlơi soh tơ ñu pô. Lĕ kăn ơ lĕ mơ̆n, laih ƀing anai ñu lĕ chống đảng, chống chính quyền, chống địa vị tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta mĭn trong nội bộ đảng ñu anai lĕ, thâo khăp kơ ană ƀuôn sang ta mĭn, thâo wai lăng. Laih dơ̆ng bruă kơt ƀu djơ̆ lŏm kram bit, laih dơ̆ng hrăng đĭ piar kơ ngă kơ đảng, lŏm čăp lŏm čar anŭn ƀuh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, tui sơkơi anŭn pơhiăp ih ƀuh laih, kơ tơlơi ñu, ƀu hmâo ngă soh ñu, pơkơdơ̆ng, djru brơi kơ ană ƀuôn sang. Ñu ngă bruă kơnuk kơna samơ̆ ñu djru kơ ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng yua luč lŏn ala, laih dơ̆ng mơ̆n pô dih, mă pô anai kơ lĕ prai, tơlơi ană čư̆ čan. Anŭn mơi brơi ih sem lăng biă mĕt wa, kơ tơlơi biă video, hăng tơlơi mơđung Jrai New Free anai, hăng tơlơi dŏ ƀuh, tơlơi hơdip Yuan. Laih dơ̆ng kơnơ̆ng tơpul, ƀô̆ kơ ñu pô, ăt rŭng mơ̆n, hăng mơ̆ng tơlơi yua kơ sĭ lŏn ala mơnuih ƀuôn sang. Anŭn dah brơi ih sem lăng biă kơ tơlơi video anai. Công tác lại bao che bưng bít cho tội ác. Tại sao cái đoàn công tác bao che bưng bít cho tội ác, rồi tiếp tay cho tội ác để làm những điều ác hơn, để muốn chỉ đạo điều tra tôi, bắt giam tôi vào tù, đề nghị khởi tố tôi? Tôi đang đi tố cáo các lãnh đạo của tôi bắt tay với doanh nghiệp này, chiếm đoạt này. Trong những Yua mơsĕ anŭn ih ƀuh klă thâo pơtĕn mĕt wa. Pô hlơi trình độ cán bộ ta mơ̆n ngă bruă prŏng ta mơ̆n, lĕ pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu laih dơ̆ng tố cáo ƀing tơ ñu sĭ ƀơ̆ng ƀơ̆ng ngăn anai dih hiư̆m pă. Ñu tui nao mă, kiăng mă krư̆ tăng nô, tăng tơ ñu mơ̆n sĭ ƀơ̆ng tơ ñu mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ tơlơi đĭ piar, tơlơi lŏn čar lĕ. Ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ. Chính quyền gì ẩu, đại tớ của dân, nó như lẽ, chính quyền đại tớ của dân. Samơ̆ chính quyền lĕ hiư̆m pă, chiếm đoạt. Lĕ dơ̆ng áp bức hăng mơnuih ƀuôn sang, ih ƀuh mơ̆n. Lĕ trong nội bộ ñu pô mơ̆n tơ hiư̆m pă, kiăng giáo dục ñu lĕ, kiăng phát triển, bảo vệ dân. Tui sơkơi ngă anai lĕ ñu bảo vệ dân, pô ƀai ngă ƀu djơ̆ ñu tố cáo ñu phŏng tơlơi soh. Samơ̆ hmâo mơ̆n ƀing tơpul ñu tơ mơ̆n, kiăng mă sơkơi điều tra sơkơi anŭn mă krư̆ sơkơi anai dơ̆ng. Ih ƀuh. Anŭn anai dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp ñu dơ̆ng sĭ ƀơ̆ng dơ̆ng tơ ñu mĕt wa. Anŭn lŏm ta ta ƀuh tơlơi biă ană đảng cộng sản. Ka ƀu lĕ người dân Tây Nguyên, bất cứ trong nước Việt Nam. Abih bang mơ̆n toàn đất nước Việt Nam mất lòng tin về Đảng. Mơ̆ng ñu mất lòng tin về Đảng kơt ñu nao, ñu nao hăng tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi ur krao, nao hăng tơlơi pơblah pơngă dơ̆ng tơ ñu pô yơh. Ka ƀu lĕ ôh dân mất lòng tin về Đảng, Đảng, trong nội bộ của Đảng mất lòng tin với nhau. Anŭn mĕt wa. Mơ̆ lĕ mất lòng tin với nhau hiư̆m pă ñu phơi bày abih kơ thông tin. Tơlơi soh sat tơ ñu, hăng tơlơi sĭ ngăn, tơlơi ƀơ̆ng ngăn anai, tơlơi pơngă dơ̆ng tơ ñu, tơlơi lŏm ta, tơlơi ngăn tăk anai dih. Ñu pơsŭn ngăn pơplư dơ̆ng tơ ñu, ñu khai abih. Anŭn hă anai tin tức thế giới hă anai arăng hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam tơbiă mơ̆ng trong nội bộ kơ Đảng. Ñu cung cấp kơ mơi pô, ñu wơ̆t čar tơ ñu dih. Anŭn ñu pô ñu dŏ mơ̆ng Đảng lĕ ñu ƀuh mơ̆n kơ tơlơi anai ƀu găl ƀu djơ̆ ôh či. Samơ̆ ñu lĕ hiư̆m pă, pô lĕ sơkơi anai pơkăn hiư̆m pă kiăng mă krư̆ kơ dơ̆ng. Ĕp nĕč kơ tui tố mă krư̆ sơkơi anai dơ̆ng. Hiư̆m pă ta ƀuh lĕ. Anŭn mơi brơi ih lăng biă kơ tơlơi pơhiăp dơ̆ng mĕt wa ah, kơ mơi mă mơ̆ng tơlơi pơhing anih lŏn čar Việt Nam. Năm gần đây, hoàn cảnh của người Đêga ở Việt Nam đã thu hút sự chú ý trong bối cảnh bị bạo lực và tuyệt vọng đe dọa sự hóa và con người của thời kỳ cai trị thuộc địa và chỉ tăng cường kể từ khi Việt Nam thống nhất vào năm 1975. Sau chiến tranh Việt Yua tơlơi anŭn ta ƀuh kơ abih bang bruă kơ ñu ngă lĕ tơbiă mơ̆ng kơ, yua dah tơlơi hơdip tơ ñu plư prai abih bang phung djuai mơnuih Đêga ta. Tơdah ƀu hmâo ƀing ñu ngă, ană ƀôn sang ta ƀu thâo bruă ôh. Ƀu hmâo pơrŭng lŏn ala ta kăn lĕ iăl lơi. Tơbiă mơ̆ng kông kla Yuan Đảng Cộng sản anai yơh, kơ tơlơi trŭn nao lŏn ala ta, pơrai tơlơi ta, lĕ pơngă, pơdjai dơ̆ng ta pô. Laih anŭn lu mơnuih tơdŏ trong nội bộ Đảng ta anai lĕ ƀu kiăng ôh Đảng Cộng sản anai. Samơ̆ ƀu thâo dơ̆ng ngă yua prăk blan đôč. Ih ƀuh. Tui mơsĕ sơkơi anai anai. Ƀuh yơh. Sơkơi anai pơhiăp đĭ, sơkơi anai lĕ jing mơnuih dân tộc thiểu số, ƀu djơ̆ Yuan ôh anai. Tui lên án đĭ, samơ̆ hiư̆m pă. Kiăng mă krư̆ kơdŏng, hăng tơlơi anŭn. Yua ñu sơkơi anai ƀuh trong nội bộ Đảng sơkơi anai ñu thâo. Dŏ mơ̆ng trung ương, djăp xã tỉnh ñu thâo kơ tơlơi hơdră, ñu iâu tơm ƀing cán bộ tiếp tay, ƀing doanh nghiệp, lĕ gŏ lŏn ala mơnuih ƀôn sang. Lĕ tuh prăk, lĕ mă ană ƀôn sang ƀu hmâo prăk hương sa mơta kơ ôh. Lĕ tui hloi kiăng mă, 10 héc, 20 héc, 1000 héc, rơmơ̆ tui hloi kiăng mă, ƀu hmâo pô hlơi či cản trở kơ ñu. Hlơi cản trở kơ ñu tui sơkơi anai lĕ hiư̆m pă kiăng mă krư̆ kơ tăm. Ih ƀuh yơh. Či ƀai lĕ dân giàu nước mạnh lĕ. Či ƀai Cộng hòa công bằng mơ̆ mă hă. Yua tơlơi anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai mơ̆ng anai pơ anăp, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip đăp năng kơ ƀơi lŏn čar kơ ñu pô. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, ñu či luč hĭ lŏn ala. Laih dơ̆ng ñu luč đảng còn nước. Luč nước còn đảng. Dua či kơ dua či lăn anai kơ ñu dŏ čơ čang anai ñu ƀu thâo ngă ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh laih, bốn tổ chức nhân quyền hơnai thế giới arăng chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam brơi rời khỏi danh sách mơ̆ng hợp đồng laih dơ̆ng buôn bán thương mại tự do. Arăng mŭt, laih dơ̆ng arăng pơmŭt ñu danh sách đen ñu yap CPC. Yua tơlơi nhân quyền nao djăp laih, tôn giáo nao djăp laih, anŭn ră anai mơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu huĭ pơmă ih kơ tơlơi arăng áp đặt ñu chính sách anai lĕ, kơ bruă CPC anai lĕ, ƀu tui sĭ mơlia čar anŭn. Anŭn anai tui bốn tổ chức theo dõi nhân quyền anai lĕ, chỉ trích kơ lĕ pih păng tố cáo Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu tui mă ang tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ƀu tui ƀu tŭ jum nơ̆ng mơnuă kơ ñu sĭ čar ñu. Jing nao tơlơi cấm vận. Mơ̆ arăng nao tơlơi cấm vận ñu pă, ñu kiăng sĭ mơlia lĕ Trung Quốc. Trung Quốc jum mơ̆ ñu, Trung Quốc kăn jum lĕ ñu mơ̆. Nao pơ čar Lào, Lào tơ jum mơ̆ ñu, Lào kăn jum lĕ mơ̆. Nao kơ Trung Quốc, nao kơ Campuchia, Campuchia hăng ñu kẻ thù mơ̆ ră anai. Ih ƀuh. Pă lăn ñu nao. Anŭn anai Tô Lâm ñu thâo kơ lĕ kiăng thay thế hĭ ñu yua chế độ Đảng Cộng sản anai. Ñu plih hĭ. Ñu ƀu kiăng tơ yua chế độ Đảng anŭn, Đảng Cộng sản ôh. Anŭn anai tui kâo mơi hmâo pơdah tơm brơi lĕ ñu kiăng hủy bỏ hĭ pih kơ tơlơi phiăn hơđăp mă phiăn phrâo. Phiăn hơđăp ñu mă, dŏ xã, dŏ huyện, dŏ tỉnh anai, trung ương anai. Hơnai hiư̆m pă ñu lui hĭ pih huyện, xã, huyện. Ñu hủy hĭ pih cấp tỉnh, cấp xã, ñu hủy hĭ pih ƀăng. Ñu hmâo brơi mă bruă mơ̆n anŭn, ñu hủy hĭ pih, či kơnơ̆ng yua mă tỉnh với trung ương. Lăm mơi thâo lăm sa boh xã tơm nghìn tỷ, ñu đô la kơ ñu tŭ lăm sa thŭn, ƀu yơh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi prăk pă ñu nao. Anŭn mĕt wa ta ƀuh, pap ñu mĕt wa. Yua dah kơ tơlơi anai, ñu yap glưh hĭ chế độ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu kiăng nao hăng tơlơi luật ñu hmâo tơlơi luật nhân quả, luật nhân quả tơlơi nhân quyền kơ nhân quả tơlơi ñu sĭ mơlia tơlơi đĭ piar hăng tơlơi kơmpŭ ană ƀôn sang ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ông Tô Lâm ñu yua tỉnh ngộ, tỉnh ngộ kơ tơlơi bruă ñu ngă anŭn ƀu găl ôh. Anŭn ñu lĕ tỉnh ngộ tơma samơ̆ bruă ñu pơtrŭn laih ană ƀôn sang khŏm ƀing mơnuih trong nội bộ Đảng, laih trong công chức nhà nước hơnai lĕ. Cấp đih, cấp tỉnh, cấp xã, hơnai tui hủy mơ̆ng anai pơ anăp glưh pih păng. Laih dơ̆ng ƀing anŭn yơh, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng tơlơi pơkơdơ̆ng đĭ ur krao, glưh ta tơñum tua. Yua dah mơnuih đa 20 năm, đa 30 năm, đa 6 năm cán bộ với chính quyền, cán bộ với xã, huyện. Pơ anai ƀing ñu pơƀut mă bruă pơ tỉnh, ƀôdah pơƀut mă bruă trung ương, ñu djăp mơ̆ng mơnuih hă. Hơnai tui hơdră Tô Lâm mă bruă ñu kiăng pơtrŭn hĭ pih păng tơm ƀing mă bruă công chức nhà nước ƀu hmâo ñu lĕ ôh anŭn. Không cần thiết anŭn, ñu lui pih. Ƀơi ñu không cần thiết bruă kơ ñu đưm ƀing anŭn. Ƀuh ƀing anŭn yơh ñu rŭng mĕt wa. Ñu pơngă tơl tơ ñu. Tơl anŭn mơi mơčah mơdah anŭn mơi bơni pih păng mĕt wa ing ƀôn sang khăp ing črê niu phim čưh tơlơi leh kơsem lăng. Hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi Yuan rŭng hăng tơlơi pơblah tơl tơ ñu. Laih lŏn ala kơ ñu pô. Laih dơ̆ng ông Tô Lâm hơnai lĕ lu mơnuih chỉ trích thắc mắc, laih dơ̆ng hil nač kơ hơdră ông Tô Lâm trŭn phrâo anai. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng, tơdah ƀing ih lăng mơi ră ruai kơ ƀu tŭm nŭk ôh, rơkâo ih bình luận gŭ, ruai kah ba lu mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.